za nami przesłuchania 22. Festiwalu Piosenki Turystycznej. Jak co roku festiwal cieszył się ogromną popularnością. W tej edycji udział wzięło 26 solistów i 20 zespołów muzycznych z naszego regionu. Uczestników festiwalu oceniała komisja w składzie pani Ilona Kargul, pani Joanna Żmanek oraz pan Jarosław Hanik. W tegorocznej edycji nagrody zdobyli soliści: Jan Chrobok z Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Chałupkach, Anna Fojcik ze Szkoły Podstawowej w Jejkowicach, Patrycja Hentosz z POPP przy Szkole Podstawowej w Gaszowicach, Laura Stróżek ze Szkoły Podstawowej nr 35 w Rybniku, Bartosz Łyczek z POPP przy Gimnazjum w Piecach, Zuzanna Strokosz z POPP przy Gimnazjum w Piecach, Patrycja Goworowska z POPP przy Gimnazjum w Piecach, a także zespoły. Zespół 3xM z Młodzieżowego Domu Kultury w Rybniku, zespół Wiolinki z Młodzieżowego Domu Kultury w Rybniku, zespół Mirabelki z POPP przy Szkole Podstawowej w Stanowicach, zespół Cuerdas z Gimnazjum nr 2 w Redutowach, zespół Przyjaciele z Młodzieżowego Domu Kultury w Rybniku, zespół Tokers z OPP Zespół Przygoda w Rybniku, duet Karolina Kuczera i Zuzia Semp z POPP przy Szkole Podstawowej nr 1 w Świerklanach. Jury wyróżniło również zespół Tonika z Młodzieżowego Domu Kultury przy Gimnazjum nr 10 w Rybniku oraz solistów: Violetta Parka z POPP przy Szkole Podstawowej nr 1 w Świerklanach, Zofia Iwańska z POPP przy Gimnazjum w Świerklanach, Natalia Prus z Zespołu Szkół Technicznych w Rybniku. Dodatkowo solistki Wiktoria Kocik i Julia Florczak otrzymały zaproszenie na lekcje wokalne z panem Jarosławem Hanikiem. Zostały również rozdane nagrody 12. Rejonowego Konkursu Plastycznego na znak graficzny Plakietkę 22. Festiwalu Piosenki Turystycznej. Jury w składzie Danuta Sarna, Ewa Tomas-Modlich i Aldona Kaczmarczyk-Kołucka przyznało 6 nagród oraz 10 wyróżnień, a Grand Prix konkursu zdobyła Sara Raczkowska. Może w schronisku spotkam kogoś z bliskich. Ekstra lampy w telewizji to powtórzył jeden gość, więc chłopaki swe plecaki spakowali i pognali na Bieszczadzki rajd, bo miasta mieli dość. To przyrodę trzeba szanować, do kieszeni śmieci chować. Zwiedzaj, wędruj ile chcesz. Brzeg gdzieś za rufą został i nagle ktoś jak papież bladł. Sztorm idzie, panie Bosman. Jesień w dolinę przyszła dziś nad ranem. Póki czerwienią złotym właśnie pożegnałem.